Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 8 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lafors lapolis Sesel avek led lafors lapolis Morisyen i relans brans Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal Sesel ki pou permet pei rezwenn sa lasosyasyon prensipal lo nivo mondyal. Bann diferan biznes in atraver en formasyon aprezan konpran ki mannyer pour pli byen zer zot bann tranzaksyon. Fondasyon Danny Faure in lans son Award Inovasyon Losean an partenarya avek Nekton, en fondasyon ki fer resers e leksplorasyon dan losean avek bi protez losean. Touzour dan nouvel, Linyon Eropeen ansanm avek lanbasad Franse e Lalyans Fransez i lans en zwe ki apel Beach Doctor pour sansibiliz bann etidyan lekol lo lenportans pour protez losean e redwir bann lefe negatif lo biodiversite. 20 Seselwa i resevwar zot sertifika ki permet zot pour ofisyelman kapab marye dimoun. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Byento, lafors lapolis Sesel pou kapab rezwenn Lasosyasyon Lapolis Enternasyonal prensipal. Sa i la ki Sesel in relans son brans avek led Moris. En demars ki ti komanse depi an Mars e ki pou anmenn benefis pour bann manm sa lasosyasyon. Seremoni pour lans reangazman Lasosyasyon Enternasyonal Lapolis Sesel ti fer kot Sant Baz Gard Lakot Perseverance. Lasosyasyon Enternasyonal Lapolis i en mouvman ki regroup bann zofisye lapolis. Sa lasosyasyon i organiz plizyer aktivite lwazir e kiltirel pour gard bann manm ansanm e partaz lanmitye lo en nivo enternasyonal. Sesel ti'n deza en manm sa lasosyasyon lo nivo mondyal, akoz i pa ti aktiv pour plizyer rezon, i ti ganny tire koman en manm. Depi Mars sa lannen, Sesel ti komans demars pour revin en manm e form lasosyasyon IPA lokal. I ti ganny demande pour afilye li avek en pei manm ki deza dan sa lasosyasyon mondyal, e la Moris ti aksepte pour ed Sesel revin en manm lo li menm, kot Sesel in bezwen relans son brans lokal. Your optimism and hard work took your team to where we are today. New beginnings are exciting and fun, but more stressful too. But every obstacle will be overcome when you have the support and commitment of people around you. Pandan seremoni pour relans sa lasosyasyon lo nivo lokal, ti annan lansman logo Lasosyasyon Enternasyonal Lapolis Sesel, oswa IPA Sesel. Ti osi annan en pti tokenn apresyasyon pour bann manm ki'n deza lo komite IPA oparavan, enkli Komisyoner Lapolis. Letan i ti pe adres bann envite, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, ki osi en manm onorer IPA Sesel, in met lanfaz lo lenportans annan sa kolaborasyon ant diferan lafors lapolis lo nivo mondyal. Earlier this year, I met a group of devoted members who were elected as the new executive board under the chairmanship of Superintendent Roy Banan, and this group of officers were determined that IPA Seychelles rejoin the IPA International. Being an IPA member, one has the opportunity to meet other IPA members from other states, develop friendship among each other through sports, for example, social and charitable activities, and I therefore encourage members to participate actively to make IPA Seychelles known by our international counterparts. I will support you all the way, I promise. Chairman IPA Sesel, Sirentandan Roy Banan, i dir relansman sa lasosyasyon pou anmenn bokou benefis pour bann manm e lafors lapolis an zeneral. An tou, i annan 125 manm dan lafors IPA Sesel. IPA li menm i en lorganizasyon non gouvernmantal ki egziste dan plizyer pei manm, kot nou annan bann zofisye lapolis li menm ki zwenn lo en baz volonter pour nou kapab demontre bann siny lanmitye li menm li avek sa lorganizasyon oubyen lasosyasyon IPA. I annan bann plizyer pti progranm ki met an plas letan oubyen benefis ki letan ou en manm IPA, kot dizon ou pe vizit en pei ki manm, nou kapab fer bann exchange, kot i kapab annan bann lotel, kot ou ganny privilez lo la, ou zwenn bann lezot manm ki dan IPA, ki kapab organiz bann bann vizit li menm li, son lasosyasyon i annan son scholarship ki kapab ofer pour son bann manm si zot apply. E i basically, i koumsa, i pou donn bann pti benefis ki donnen pour bann manm. E sa, i montre ou pour dir i en lorganizasyon ki for akoz in la pour plizyer lannen e i menm pli gran lasosyasyon ki nou kapab dir ki reyini bann police officer over dan laspe mondyal li menm li. Bann diferan biznes i aprezan konpran ki mannyer pour pli byen zer zot bann tranzaksyon. Sa i apre ki zot in swiv en formasyon lo diferan domenn parey bookkeeping, marketing e ki mannyer i fer plan biznes. Sa bann biznes lokal ki'n ganny sans swiv sa formasyon ki Lasanm Komers Sesel e Linyon Eropeen in organize. I annan 80 dimoun ki'n swiv sa formasyon lo zesyon biznes. Sa i enkli bann gro biznes e osi bann ki pti. La zot in ganny en pli bon apersi lo bann meyer fason fer pour amelyor zot standar. Parmi bann size ki zot in pas lo la pandan sesyon, i ti ki mannyer pour gard rikord ouswa bookkeeping, ki mannyer pour pli byen vann zot prodwi ouswa servis, e ki mannyer pour fer plan biznes. This country need this kind of training. We have a lot of people in Seychelles who would like to start their own business. There are people struggling in their business which they don't really know where to turn and where to go. So I would launch this opportunity for all the Seychellois people struggling in Seychelles. Do come forward. We will be going in the districts with the help of the Chamber of Commerce, and we are ready for free to educate and show the people of Seychelles that we do have the knowledge and the way forward is to train everyone who are struggling in business or who wants to start a business. Sekreter Zeneral Lasanm Komers e Lendistri, SCCI, Loana Pillay, i dir ki atraver sa formasyon, sa bann partisipan i a osi kapab donn formasyon zot bann lezot koleg. Nou, nou menm, nou'n ganny apepre 15 trainers Seselwa ki pare pour al dan kominote pour konmans train bann pti biznes a baz volonter. Nou'n liaise avek Ministry of Local Government, nou'n liaise osi avek ledikasyon, e nou pe travay ansanm avek Entrepreneurship, Ministry of Entrepreneurship, pour nou kapab train bann pti biznes ki dan community, akoz nou vwar i pa fasil pour travay ek zot outside of their community. Pli fasil, prezan nou pe antre dan kominote pour nou travay avek zot. Nou biro i osi available, nou pou ouver nou biro, nou annan en pti business center ki nou anvi ouver li 24 hours, kot bann biznes i kapab ganny loportinite pour zot vin fer training, petet evening classes, the weekend. Nou, nou menm, nou operate 7 days a week, akoz nou annan bann kliyan ki vin fer serten dokimantasyon ki nou, nou ouver nou biro pour nou asiste. Bann formasyon ki SCCI i organize, i pa selman pour sekter prive, me i osi pour bann departman e lorganizasyon gouvernman. Manmzel Pillay i fer resorti ki sa i ava osi permet annan lesanz lide kot zot ava aprann avek kanmarad. Par egzanp, petet customs oubyen tax i kapab vini pour eksplik en pti pe ki mannyer bann pti biznes i kapab fer zot bookkeeping oubyen register zot bann tax reforms, lenportans osi akoz, epi petet bann labank i kapab vini fer en pti sesyon avek zot akoz zot devret annan en bank account, ki lavantaz i annan pour ler ou annan en bank account oubyen ler ou register ou biznes. I pa zis register for the sake of it, me ki bann lavantaz ki vin avek. So nou vwar sa lapros ki nou pe pran, i en lapros ki pou ed tou biznes dan kominote. SCCI i annan plan kontinyen ofer sa bann tel formasyon pour amelyor performans kominote biznes isi. Manmzel Pillay i dir ki zot pe kont lo sipor Linyon Eropeen pour fer sa. Sa i zis en konmansman. Nou annan en vizyon for a long term program e nou pe regard ankor avek EU si nou pa kapab annan lezot training components parey service delivery. E nou bezwen elev nou servis dan sekter prive akoz i annan konpetisyon partou. Tourism industry, konmela i annan en ta konpetisyon partou dan lemonn, so nou osi nou bezwen elev nou servis. Apre nou remarke ki digitalization pe spread tre vit globalman. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in vwar ki bann anomali pli komen ki Oditer Zeneral in idantifye dan bann antite gouvernman letan ki i pe fer odit, i prosedir procurement ki pa'n ganny swiv a plizyer lenstans. Sa in ganny vwar dan rapor Oditer Zeneral 2021 lo Departman Ladefans, Lotorite Kalifikasyon e Departman Ledikasyon. Sa bann antite ti parmi bann premye antite ki'n pas devan sa komite pandan son premye sesyon piblik yer. Lo kote Departman Lafors Defans, konsernan prosedir procurement ki pa'n ganny swiv, manm Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in fer remarke ki ti annan 15 peyman ki sa departman ti fer lavaler 708 916 roupi ki ti napa trwa kotasyon. In osi annan sis peyman lavaler 8.2 milyon roupi ki ti napa laprouvasyon unit procurement. Pti procurement, nou pa swiv prosedir. Gro procurement, nou pa swiv prosedir. A sa moman, ki mannyer prezan nou konman FPAC nou pou determinen si anba sa bann procurement, enn, nou'n ganny value for money, de, bann keksoz ki'n sipoze vini, in vin dan lafason ki'n sipoze vini, nou napa fason pou fer li. E odit napa fason pou fer li akoz nou napa sa prior approval. I annan prosedir pa ti pe ganny respekte. Nou aksepte petet i ti annan bann defayans sa letan. I annan bann serten kalite komodite ki nou sey rod nou mye pou ganny li a en pri mwen ser. Me i annan serten komodite, kekfwa i spesifik, en serten pyes, kot zis en serten konpannyen ki vann. Mon pou dir par egzanp, bann pyes pour avyon oubyen pour en masin bato, ki zis rezyonalman, i annan zis petet en reprezantan o nivo ki baze Dubai oubyen Lafrik di Sid ki vann sa. Si mon al aste enn petet avek en lot konpannyen, mon pa pou asire ki sa pyes i genuine, i pou last mwan pli long letan lo la. Pli gro peyman in ganny fer, 5.5 milyon, to do avek monthly servicing of Dornier aircraft. Apre, i annan peyman kontrakter, maintenance work. Tousala i pour building avek bato, bann spares pour bato. Pour fer sa, nou ti annan zis kontra mazorite. E ti annan serten ki ti annan zis en open letter depi lontan, sorti kot procurement, ki ti donn nou en open pour kapab fer bann procurement parey pour Master Global. Sa ki ti leka. Parey pour sa konpannyen ki ti fer bann travay lo building. Dornier Aircraft, en sel konpannyen ki'n fer li dan Lenn. E nou fer en direct bidding akoz nou annan en kontra avek li, sa Dornier Aircraft ki repar sa. Mon pa kapab al ni kot MEGGGI, ni kot sa pour al rod pyes pour Dornier. Parmi bann lezot size ki FPAC in kestyonn Departman Ladefans lo la, in enkli bann invoice ki pa'n ganny sertifye, peyman an plis pour landrwa lwe e litilite, rikord ki pa'n ganny garde ouswa mentenir lo serten lekipman e koupman pour dyezel, kot la spesifikman rapor Oditer Zeneral ti not 1872 koupon lavaler 2.6 milyon roupi ki pa ti'n ganny rikorde. Brigadye Rosette in dir ki swivan odit ki Oditer Zeneral in fer, zot in reisi adres lamazorite sa bann defayans, kot zot in met an plas bann mezir e prosedir ki dezormen pou ganny swiv pour pli byen zer zot bann rikord e fason fer. Lo kote Lotorite Kalifikasyon, Oditer Zeneral in osi vwar ki li osi pa'n swiv prosedir procurement dan serten lenstans kot napa trwa kotasyon. Sa pour 45 peyman lavaler 308 000 roupi. Sef Egzekitiv SQA in eksplike ki en gran parti sa peyman in pour souskripsyon pour ganny akse avek en sistenm ki baze Langleter, sistenm ki zot servi pour evalye bann kalifikasyon. Rapor Oditer Zeneral in osi fer sorti fot ki sa lotorite ti pe fer, kot zot ti pe fer peyman lo proforma invoice. Madanm Ernesta in dir ki zot in aprezan devlop en plan daksyon pour rektifye lafason ki zot fer peyman. In osi koz lo mank travayer ki'n fer ki zot pa'n kapab rod trwa kotasyon dan tou lenstans ki zot pe rod en prodwi ouswa servis, e ki pe osi fer ki lakantite konze ki bann travayer pankor pran pe akimile. Departman Ledikasyon in osi pas devan sa komite pandan sa premye sesyon piblik, kot li osi in vwar ki pa'n swiv prosedir procurement konsernan trwa kotasyon. Anomali prensipal ki FPAC in kestyonn sa departman lo la, i mank dokiman, lenformasyon e detay lo plizyer depans ki'n ganny fer, sirtou kot i konsern 12 peyman lavaler 915 143 roupi ki ti ganny fer. Parfwa nou war serten zofisye i pa anmenn bann dokimantasyon, petet parey nou'n fer resorti, kot i mank serten invoice, dan plas annan trwa invoice, annan zis enn. Dan sa lalis peyman, enn ki pli gro peyman, mon kapab dir ou, i 50% advance payment ki zot ti fer kot en stationery shop, 570 000. Selman, one thing ki nou pa'n war, se ki the lack of indication of the types and the quantity of books. Ordinerman sa 50% advance payment i zis konman sa ki ganny demande dan zot kontra, as per the agreed contract agreement. E upon delivery of goods, e ler zot in donn nou tou sa bann liv, apre ki nou pe fer son next 50% payment, la ki zot pou vwar detay lo sa good received note, tou sa bann liv ki'n ganny resevwar, detail by detail. Nou fer sir ki nou fer bann procurement procedures ki an plas. E parler nou vwar, sirtou lo kote liv, i annan bookshop parler ki pa nou fer vin lakantite liv ki nou anvi. E parler i annan osi lenstans kot zot napa ase kontak deor pour ganny sa bann liv tre spesifik. E se pour sa rezon nou annan sa laranzman ki nou'n met an plas pour fer sir ki nou ganny nou liv, e liv i ariv on time, ki nou kapab anvoy dan lekol. Msye Lesperance in asir sa komite ki zot aprezan pe pli byen zer rikord tou zot bann tranzaksyon, e in menm dir ki i annan lenformasyon ki Oditer Zeneral i kapab gannyen aprezan. E Departman Lafanmir osi in pas devan FPAC yer, zot in ganny kestyonnen lo bann anomali ki Oditer Zeneral in rikorde lo bann tranzaksyon Departman Zafer Lafanmir sa letan. Vi ki in annan sanzman dan bann minister depi ki odit ti ganny fer, Sekreter Prensipal sa departman in dir ki se Departman Zafer Sosyal ki annan bokou bann lenformasyon ki bann manm FPAC pe demann kestyon lo la. La zot in ganny demande pour zwenn avek Departman Zafer Sosyal pour rekonsilye e met lord dan tou bann lenformasyon neseser. Sa departman i ekspekte repas devan sa komite enn fwa ki tou dokiman i an ord. Fondasyon Danny Faure in lans son Award Inovasyon Losean. Sa award i parmi bann aktivite ki sa fondasyon pe organize pour komemor 5 an lannen prosenn depi ki Nekton in antre an partenarya avek gouvernman Sesel. Sa pri pou donnen, pardon, sa pri pou donnen lannen prosenn pour sa lokazyon. This depth. I can see the incredible wildlife. Portre tire 124 met anba lanmer le 14 Avril 2019, en pti pe plis ki 4 an pase, letan ansyen Prezidan Danny Faure ti lans en lapel mondyal pour protez lanvironnman avek bokou lanfaz mete lo proteksyon losean. I ti abor en soumaren pandan en misyon eksplorasyon ki Nekton ti pe fer dan Losean Endyen. Nekton i baze Grann Britann, i en fondasyon ki fer resers, leksplorasyon syantifik dan losean avek bi protez bann losean e son bann lespes. Pour selebre sa partenarya ant gouvernman Sesel e Nekton, Fondasyon Danny Faure in lans son Award Inovasyon Losean. Konsiltan kominikasyon Fondasyon Danny Faure, Larry Setti, i dir ki sa award i en loportinite eksitan pour motiv bann Seselwa pour kree bann lide proze inovatif ki prezant bann solisyon pozitiv anver losean. Sa i premye Ocean Innovation Award ki Danny Faure Foundation i lanse. E sa award i annan pour bi pour enspir bann Seselwa, pour fer zot anmenn devan bann proze, bann lide, bann meyer lide, proze inovatif ki adres serten bann defi ki annan pou fer avek losean. Sa award in ganny organize anba de lobzektif prensipal fondasyon. Enn se gouvernans losean e lot se lekonomi ble, kot nou le ogmant abilite bann zenn, abilite bann zenn ek bann profesyonnel ki pe dedye zot letan ek zot lenerzi anver proteksyon, konservasyon losean, lasyans lamarin e osi lekonomi ble. Bon, pour bann kriter, dabor bann partisipan, zot pou bezwen fer zot soumisyon atraver en video. En video ki pa plis ki 7 minit longer, kot zot pou bezwen entrodwir zot lekor, definitivman zot bezwen entrodwir zot lekor, zot non, zot laz, zot profesyon, ki zot fer toulezour. Apre zot bezwen eksplik zot lide oubyen proze. Zot bezwen osi eksplik ki lenpak lide oubyen proze pou annan lo kominote oubyen losean. E zot bezwen osi eksplik klerman sa morso inovatif dan zot lide oubyen proze. Zot bezwen eksplike osi ki loportinite zot proze oubyen sa lide ki zot pe avans devan pe ofer. Zot plan ou stratezi pour fer li reisi. E pli enportan osi, bezwen fer kler ki letan, konbyen letan ki zot pou kapab donnen pour enplimant zot proze pandan sa prosenn lannen. Eski zot pou kapab aziste zot lanplwa ditan pour zot kapab fer letan pour zot kapab fer marse sa proze ansanm avek nou. Pri pou donnen lannen prosenn pou komemor 5 an depi ki gouvernman Sesel in etabli partenarya avek Nekton. Ganyan sa award pou al fer en vizit letid Nekton Langleter. Sa award i ouver selman pour bann Seselwa. Selman pour Seselwa. E nou pou annan zis en sel dimoun ki pou ganny sa award. E nou apel sa the best innovator, meyer dimoun ki annan lide pli inovatif, ou lide oubyen proze pli inovatif. E sa ganyan li, i pou pas 5 zour dan en vizit letid kot Nekton, e zot baze laba Langleter. E laba, letan zot pou laba, dan sa vizit letid kot Nekton, zot pou ganny en pe lasistans, en pti pe training par egzanp, lankadreman pour bann skills ki zot bezwen pour zot avans zot proze. Zot pou ganny ede osi ki mannyer zot pou formil devlopman stratezik zot proze osi. E si neseser osi, e parmi bann partener Nekton, si zot anvi, si zot kapab anmenn bann dimoun an deor Nekton, ki zot fer annan partenarya avek, pour azout en pti pe lo sa bann lankadreman ki zot pou gannyen. Laba kot Nekton, zot pou osi en pti pe lankadreman lo ki mannyer pour prezant zot proze oubyen zot lide avek bann envestiser e osi avek bann parti prenan e menm avek medya, akoz i enportan sa, akoz si zot pe rod finansman pour zot fer bouze zot proze, si zot pe rod sipor pour fer bouze zot proze, i enportan ki zot fer en bon prezantasyon. Partisipan i annan ziska le 15 Zanvye 2024, 3 zer apremidi, pour soumet kopi zot video kot Building The Link, Ile du Port. Pour plis lenformasyon, manm piblik i kapab kontakte sa biro lo 2 52 22 75 ouswa 2 51 08 69. E touzour an sa ki konsern losean, bann etidyan dan diferan lekol rezyon santral in benefisye avek en zwe apele Beach Doctor sorti kot Linyon Eropeen. Sa aktivite in fer pour sansibiliz bann etidyan lekol lo lenportans pour protez nou losean e redwir bann lefe negatif lo nou biodiversite. Ansyen anbasader pour Linyon Eropeen, Vincent Degert, ansanm ek lanbasad Franse e Alliance Française, in resaman organiz en aktivite sansibilizasyon pour proteksyon losean. Sa i avek bi edik bann etidyan lo lenportans nou losean. La première, c'est évidemment l'importance des océans pour nous tous et en quoi ces océans sont sont tellement essentiels à la vie sur Terre. Donc, la deuxième chose que j'aimerais peut-être partager avec vous ce matin également, c'est une réflexion sur quels sont les dangers finalement auxquels cet écosystème est exposé. Est-ce que vous connaissez ces dangers ? Est-ce que vous en avez conscience ? Est-ce que vous appréciez l'importance finalement des dangers qui affectent nos océans aujourd'hui ? Évidemment, la troisième partie, ça serait de parler avec vous aussi, qu'est-ce qu'on peut faire ? Dan en prezantasyon video, Linyon Eropeen i montre louvraz ki zot pe fer pour ede konbat polisyon, lapes an tro e bann emisyon endistriyel e osi bann benefis pour annan en losean prop. Alor, bokou zefor konzwent pe fer pour ed sekter lapes vin pli soutenab pour bann pei ki annan bann kominote ki depan lo biodiversite losean. Direktris Alliance Française, Clara Georges, i eksplik rezon par deryer sa zwe Beach Doctor. Qui s'appelle Beach Doctor, je soigne ma plage avec Tikoulou. C'est un jeu de l'oie très simple à utiliser qui parle en fait des déchets et de la pollution qu'on peut trouver en fait dans les océans ou sur la plage. Donc ce jeu nous amène à réaliser qu'il y a plein de choses que nous pouvons faire au quotidien. Donc c'est un jeu qui se joue avec un dé et puis selon la case sur laquelle on tombe, nous avons des cartes. Voilà. Derrière ces cartes, il y a des questions en français ou en anglais. Donc c'est traduit, c'est un jeu bilingue qui permet, voilà, comme ça à tous les enfants de pouvoir jouer selon leur degré de facilité, soit dans la langue française ou la langue anglaise, et qui permet de dire, voilà, qui pose des questions sur et qui traite les questions de l'océan. E dan sa aktivite, in annan bann diskisyon lo konesans bann etidyan e ki bann lezot lorganizasyon e lasosyasyon i fer pour protez losean. Proteksyon lanmer, i war zot salte delo sale, get parey bann living things underwater, keep zot healthy, parey pour nou, nou manz pwason. Letan pwason i manz delo, nou osi, letan nou lapes zot, nou manz zot. E si zot pe manz salte, nou pa pou kapab manz pwason ki annan salte ladan. Dan lekol nou pe aprann bann keksoz lanvironnman, parey delo sale lo later tou. Ki later, ler ou zet salte partou, i kapab zannimo i manze, zot ganny afekte e zot kapab mor. Avek tenm pour nos océans, Anbasader Deger e direktris lekol Alliance Française i prezant bann etidyan avek en zwe apele Beach Doctor. Minister Lasante i annan plan pour agrandi son progranm sansibilizasyon kot parmi pou fer plis sesyon donn konsey avek dimoun dan kominote, olye ki zis distribye latizann pour dimoun ki adikt avek drog. Sa lanons ti fer apre ki gouvernman Endyen, atraver son O Komiser Kartik Pandey, ti fer donasyon kat van rekondisyonnen lavaler 194 000 dolar avek sa minister. Sa ti dan en seremoni ki ti fer Vandredi apremidi kot Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon Mont Fleuri. Sete sekreter adzwen dan rezyon Losean Endyen dan Minister Zafer Etranzer Lenn, Punita Agrawal, ki ti ofisyelman remet lakle kat van avek Minis pour Lasante, Peggy Vidot. Sa kat van i en donasyon ki Lenn in fer pour ed Sesel dan son progranm sansibilizasyon pour adres lepidemi litilizasyon drog dan pei. Trwa sa bann van pou ganny servi lo Mahé e enn lo Praslin. Direkter Zeneral Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon, Marie-Josette Louis, i dir sa kat van ki'n ganny rekondisyonnen i pou evantyelman ranplas sa kat ki pe ganny servi konmela ki'n konmans evarye. Apard ede dan distribisyon metadonn avek omwen 2700 dimoun ki annan adiksyon avek eroin, Divizyon pour Prevansyon Labi Sibstans, Tretman ek Reabilitasyon pe mazin servi sa bann van pour fer lezot progranm sansibilizasyon ki vize ver bann fanm. In vin a en bon moman osi akoz nou annan plan pour nou entansifye nou bann servis, nou progranm, sirtou nou outreach program. E letan ou regard sa bann bis, i fer byen pour nou al deor anver kliyan. Olye esper zot vin kot nou, nou kapab servi sa bann bis konman nou bann outreach pour nou kapab al anver nou bann kliyan pour ofer bann servis. Epi nou annan enn ki nou pe mazin met dan en lot progranm ki nou apel Women's Clinic. Nou annan diferan target group dan nou bann servis. Nou annan bann madanm ansent, bann madanm ki lo progranm, zot nou santi ki zot bezwen en swen spesyal. So nou pou dedye enn sa bis pour nou fer sa ki nou apel nou Women's Clinic. Lo son par, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti remersye Lenn pour lasistans ki'n donn Sesel dan diferan proze pandan bann lannen ki'n pase. I dir ki an se moman Lenn pe ed Sesel atraver son sistenm lenformasyon lasante. Dokter Valentin i dir apard distribye metadonn, sa bann van pou kapab ganny servi dan lezot fason. We can easily use them for counseling, and there is a lot of need for counseling, individual counseling, but sometimes even small family group counseling. These buses can be used for that. These buses can also be used for HIV testing, hepatitis testing, and several other functions. In fact, right now, we feel that we need to train people, a lot more people in counseling to address the drug addiction problem. So if India can help us in that area, we would be very grateful, because we know that you have a lot of training institutions that can provide the training in counseling that we so badly need. Dan son diskour, apre ki'n remet sa bann van avek Minister Lasante, O Komiser Endyen pour Sesel, Karthik Pandey, ti dir ki Lenn i fyer ki en partner responsab e solid dan devlopman lasante isi Sesel. I dir i swete ki sa kat van ki zot in donn Sesel i ava kontribye ver en lavenir kot Sesel i an bonn sante, kot napa drog e ver devlopman pei. I'm happy to see that today's ceremony is another step in this robust engagement. The formal handing over of the four methadone vans, as we call it, manufactured by Tata Motors, will further assist the methadone program of the government of Seychelles. It will also mark the common fight against substance abuse, make it stronger. More importantly, it will give those affected by drugs a start towards normal life and productive future. We in India are also, Excellency, aware of the destructive potential of drugs and the enormity of the problem. Drugs are not a problem of one country only, but the solution has to be collective and comprehensive. Let me assure you and reiterate that India supports Seychelles in all areas of drug mitigation, from assistance in surveillance to mitigation and treatment. Sa kat van ki'n ganny rekondisyonnen in kout 194 000 dolar Ameriken. Formasyon militer konzwent, partaz lekspertiz militer avek gard lakot Sesel, sirveyans maritim, lasistans proze kominoter e ranforsman kapasite dan divers domenn ti parmi diskisyon pandan vizit kourtwazi ki Sekreter Adzwen Minister Zafer Etranzer Lenn, Puneet Agrawal, ti fer kot Minis pour Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde. Minis Radegonde ti abord bann defi e vilnerabilite bann pti leta zil an devlopman. Kreasyon lendeks miltidimansyonnel vilnerabilite pour fer ki Sesel i ganny akse avek finansman konsesyonnel. Minis in osi eksprim son rekonesans pour gouvernman Endyen pour led kontinyen ki in donnen. Msye Agrawal in dir ki gouvernman Endyen i touzour pare pour donn led gouvernman Sesel, ki swa formasyon spesyalize ou personnalize ki pou reponn bezwen pei. Le de kote in osi dakor lo posibilite a lavenir pour kolabore dan lezot domenn, tel ki teknolozi lenformasyon, peyman elektronik, legzanpsyon viza pour sezour kourt dire e idrografi. 20 Seselwa in ganny sertifye pour marye dimoun, sa i apre ki zot in swiv en formasyon 9 zour kot Lenstiti Guy Morel. Se Departman Leta Sivil ki'n finans sa formasyon. Sete lannen pase ki gouvernman ti pran desizyon pour desantraliz servis maryaz sivil. Sa ti avek bi pour donn plis Seselwa sa loportinite pour kapab fer sa louvraz. Premye ek dezyenm group ki ti vin devan e montre lentere in bezwen swiv en formasyon 9 zour kot Lenstiti Guy Morel. Jasmine Talma ek Steve Telemont i parmi sa 20 dimoun ki'n resevwar zot sertifika ki fer zot kalifye pour marye dimoun. Mon'n fer li pour mon kapab fer li konman en side hustle, parey zot dir. Mon annan mon full-time job, selman mon dir, why not? Konmsi annan en pti keksoz on the side ki mon kapab fer dan weekend, ouswa even apre ler travay. E mwan, mwan menm, mwan, personally, mon en dimoun ki kontan bann keksoz koumsa, maryaz and what not. So, mon en romantic at heart. So, mon dir, why not, konmsi, marye dimoun. And then maybe en zour, i ava vin pour mwan tou. Premye keksoz ki ti atrakte mwan ti sa advert dan Nasyon. Ler mon ti war li dan Nasyon, konmsi strike mwan, dir, "Do you want to be part of somebody's life?" Konmsi bann keksoz ki pozitiv. E maryaz i keksoz ki pozitiv. E mwan, mon ti voudre be part of this. E mon deside seye. E in exceed my expectations osi tou, in terms of training ki TGMI in donnen, level ki in donnen, e zot pe set nou pour success. Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Patrick Bristol, i dir ki formasyon in ekip sa bann dimoun avek bagaz neseser ki pou tre enportan dan sa ki zot pe al fer. Dan sa kour li menm, i annan bann diferan laspe, i annan bann laspe legal ki bann dimoun i bezwen konnen, letan ou pe marye de dimoun, ki bann legalite ki annan, zot bezwen pas atraver, e ou pe marye de dimoun, sa i en moman spesyal dan zot lavi, so nou bezwen pe fer sir donn zot sa servis, the best parey in ganny mansyonnen, e customer service i enn bann keksoz ki'n ganny met en kantite lanfaz lo la, e osi lefe ki zot pe run sa konman zot biznes, sa laspe ki mannyer zot pou manage zot biznes, marketing, ki mannyer zot pou market zot biznes. Aktyelman, lo kote kriter pour bann dimoun ki pe join sa training, nou ti pe koz bann dimoun ki mature, en dimoun ki responsab. E mazinen ou pe al marye de dimoun, ou menm ou bezwen dimoun responsab. Ou bezwen en dimoun, premyerman, ou bezwen kapab koz tou le trwa langaz ofisyel Sesel, ki Angle, Franse e Kreol, akoz i annan demann pour selebre sa bann maryaz dan tou le trwa langaz. Me selman tou formalite pour sa maryaz i ganny fer an Angle aktyelman atraver civil status a se moman. Pandan seremoni, bann dimoun ki'n fasilit bann formasyon ti ganny remersye. De son kote, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, i dir ki sa sertifikasyon i pou benefisye sa de group, vi ki i annan en gran kantite touris ki vin Sesel pour marye. The intricacies and demands of the marriage clientele is such that the celebrants have to be well versed in the techniques of personalized service. This is important. In fact, if we're going to increase customer service in Seychelles, we've got to look at it on a personalized service at every station or service delivery in Seychelles. Potential marrying couples, may they be locals or foreigners, are almost always inclined to look for a wedding experience tailored to their individual needs and preferences. They want to make it special and memorable for themselves. It is said that tying the knot ranks amongst the most significant occurrences in one's adult life. I would tend to think it's probably the most daring leap. And some of you might have other thoughts on that. Therefore, the need for wedding planners and celebrants to get it right all the time cannot be emphasized enough. In seeking excellence, as we do, as this is really the ultimate objective, let's seek excellence in what we do here. Departman Leta Sivil i anvizaze kontinyen ankouraz plis Seselwa pour zwenn sa servis. Dat pour lanrezistreman prosenn group pou ganny anonse pli tar. Jojo and Friends, Peter Pan, The Elves and the Shoemaker, i parmi plizyer karakter ki trouve dan liv ki bann zanfan lekol in demontre an piblik ozordi atraver sa ki ganny apele en book parade. Sa i en aktivite ki'n deroul otour lavil bomaten. In ganny fer pour ankouraz zanfan pour lir plis. Ti ver 10 er bomaten ki Leila Hassan sorti lekol Anse Aux Pins ti sorti dan car park Sant Konferans Enternasyonal pour al lo semen otour lavil ansanm avek 350 lezot zanfan pour partisip dan en book parade. En pti lapli vandswet pli boner ti pe menase pour cancel sa aktivite, me apre, letan ti eklersi. Ti annan 19 lekol Leta ek prive ki ti pe pran par, kot serten ti annan zot laflot pour demontre en karakter dan liv zanfan. Lekol Anse Aux Pins, bann zanfan ti'n abiy parey lera, parey dan zistwar The Piper of Hamelin. Leila Hassan i rakont en bout sa zistwar ki'n lir. Ti annan en pei, Germany, sa town ti apel Hamelin, ti annan en ta lera laba. Aprezan mayor pa ti konnen ki pou fer. So, i ti, en zour, letan i ti pe dir sa, Pied Piper ti aparet devan laport, apre ti vini, i ti dir konman i kapab li. I ti konmans zwe son souflet, e tou ti lera ti swiv li. Lekol Anse Etoile ti baz son laflot lo liv The Magic Porridge Pot Truck. E sa lekol in servi en pe kreativite pour demontre sa. En witch ki ti donn en ti poor lady en ti magic porridge pot. E ler ti donn li sa porridge, ti flood all over the nearby villages. E tou bann peasant ki ti nearby, zot ti ganny sa bann ti porridge. E ozordi nou pe reprezant, nou annan nou witch, nou annan nou tifi, nou annan nou bann peasant, e nou pe reprezant nou magic porridge pot. Pour nou float, ozordi nou servi en bon pe keksoz resiklaz. Parey nou war la, i annan en barik ki nou servi, nou servi en bon pe papye nashon pour nou ganny nou shape of the porridge pot, nou servi styrofoam, nou servi bann bwe pour nou ganny nou bann pot, nou servi plywood, e kantite keksoz resikle nou servi ozordi zour. Magic pot, please, for me a bowl of porridge, I'm hungry. When I say enough, little pot, then you can quickly start. Se lekol Baie Lazare ki'n inisye sa aktivite an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. E ti'n baz son laflot lo Peter Pan e lezot karakter dan sa liv, tel konman bann pirat. Letan zanfan i abiye koumsa dan sa bann karakter la, i fer zot devlop sa pli bon understanding sa liv, devlop zot kreativite, devlop zot kiryozite pour li. Dan sa parkour otour lavil, bann float ti'n atir latansyon en kantite dimoun. Kot i ti pe pase lari Pierre de Possession, semen lari Royal, semen Quincy, lari Albert, laveni Lendepandans e laveni Konstitisyon, pour termin kot zot ti konmanse, kot Sant Konferans Enternasyonal. Dan en kominike, lapolis in anonse ki en zonm 36 an sorti Pointe Larue in admit lopital Sesel e son kondisyon i stab, tandis ki en madanm 23 an sorti Pointe Larue, li, in ganny trete apre pli tar ganny large, e sa ti an rezilta en aksidan ki ti arive lo highway yer swar. Sa lensidan in ariv apre ki in annan en kolizyon ant de transpor ki ti pe fer direksyon Pointe Larue. An rezilta, enn sa transpor ti al rann lapel anba semen e drayver sa transpor, sa zonm 36 an, avek son pasaze ti sibir serten dimal. Sete en zofisye lapolis ki ti administre premye swen sir plas lo sa de viktim avan ki zot ti ganny met dan lanmen bann zofisye medikal pour swen pli spesyalize. Lapolis ti ganny alerte lo sa aksidan ver 11h30 diswar e en lanket in konmanse dan sa enn ka. E bonswar.